Phambi kwethu sinobhuti Luvuyo Dyani ohlala phakatene. Ubhuti Luvuyo Dyani ungumhlali phaya, uze ngengxaki actually yohlala kwakhe, mandibeke elo hlobo, uhleli kakubi khona and waswelekela ngabazali bakhe, kwaqala kwasweleka utata then kwasweleka umama, and being umntana womtshato and bekhona ke umama wayese enabantwana bakhe. Now basweleke most yabantu behlala nabo noma phaa kumama, but uzolicacisa ngokwakhe. But eyona nto ilandikayo imhluphayo ngamandla is just uba ngabazukulwana, and we did a couple of stories apho khona ufumanisa uba abazukulwana bababhulisha abantu abadala, especially abashiywe nezindlu ngabazali babo, understand. Now mhlambi ngenxa yoba engumntana ka-sister okanye umntana ka-brother afuna ukubhulisha abantwana bakamakhulu, understand, abantwana balo mama walendlu. Bhuti Luvuyo, just briefly, andifuna uba singene kakhulu kwiinto zefemeli, ndiyabawela just uba ucacise khona uba yintoni kanye lena mhlawumbi ihluphayo phaa kulaa ndlu, understand, elitshela uba ude uthi mawuzoyibeka le into, because zininzi into zenzekayo emkhuluwa, especially kwiinto ezinamafa phakathi, and ezikwenza uba nawe uxhalabe indlela ii-conditions, iimeko ohlala ngazo phaa endlini, usokole abantu bekhona, but uyakwazi uziphilela anyway wena. But eyona nto ubuyifuna i-peace of mind yakho. Masiqale khona, indlu lena yekabani tata, wena Bhuti Luvuyo? Indlu yakaTutu Dyani, uPasi Felishile. uTutu Dyani bayizintoni apha kuwo? uTutu Dyani ngutata ongizalayo, umama anguPasi Felishile Mayaba yena mama. And you said khona you had before bekwingxaki nawe nesister yakho, but usister wakho osandosweleka naye, but washiya umntana wakhe, now unengxaki with abantwana, umntana wakhe uyintombazana. And kule ngxaki ke yalo mntana uyintombazana, zeziphi ezinto wena mkhulu wam, masithi ufike nini apha kuwe endlini and iqale nini le ngxaki yeni? Eyona ngxaki idala khona le phaa kuba benengxaki umama wakhe benengxaki nam, engasazi eyona nto uba yintoni ibanga benengxaki nam. Yeah. Kodwa konke nje yena bengandifuni, besingafani. But i-sister yakho le? Sister yami. Actually sister, because umntana kamama, utata abekho yi-one? Utata bekho yi-one, sidibene ngomama. Nidibene ngomama? Naye besitsho bathi andizalani naye, into esidibanisa ngomama. Kodwa xa apha ngokwalapha endlini kule ndlu katata nomama, ubona uba ngoyena ingathi ungwalo tata ufuna ukundikhupha apha endlini. So umama lona uze enabantwana outside umtshato, watshata notata yakho and nahlala kakuhle, wena ubatreata as oosister noobrother bakho nje abantwana bakamama lo? Ewe, nangona bebezihlalela phaa, napha endlini bendihlala kwaselutshini ezam, bendihlala notata nomama. Okay. Uzofika mva yena lona apha. Bafike ngosiya kusweleke umama? Utata bandimdlanga kakuhle, uba emveni koko basweleke utata bafike my-sister. Okay, wazohlala nomama ke ngoku. And umama wakho treatment wise towards yena nawe ibesayida kakweliphi icala? Umama umama besivana kakhulu, besithanda sonke, qha umntu ebeqokojiswa ebikwa yintombi. Ebekwazi umama ebekwazi uqokojiswa nguntombazana lena, yandasena. Yeah, but anyway, still as a family zinto ezikhoyo kwifamily and benikwazi uhlala nje niphile kakuhle. Changes zenzeke mntana kwasweleka umama ke ngoku? Hayi ke ngoku yatshintsha ngempela, sekuphangela sister leyo andisebenza beswelekile 2014. Hayi zakhe ndibe ndiphethe ukubheka phaa phambili kuya ku-2018.
And eyona nto ilantukileyo ke ngoku ume sister nihla ningahlalisananga kakuhle uswelekile umama ya-end apha ume sister iphuma endlini ekushiya nendlu. Kuqala ngisitebela besegabeni umama esaphila njengoba kuswelekile umama Wena undawoni userumini encinci? apha kuforum Yeah. umsebenzi ngomngoli osubeshela bawulala ngomngoli bangibalala bezamazweni nomsa umasisa uphanga kwaka azakhetha phanga emva Yeah. even ngexesha kweleyo minyaka bangasaqhubeke minyaka bangafuninyaka saswele kumama yafika intombi isisana ndakamasisi bangamanthume apha endlini yohlala kwela gama labo bahlala kulo. So usweleka kwesister yakho kufika intombi yayo ke ngoku usister wakho? No, phambi kokuba asweleke sister wami emva kokuba kusweleke umama Okay. ithi intombi umntana kamasisi Okay. kamasisi usekhona mandiphume ndohlala kwela gama bahlala kulo bemva beyadini kuba umama uswelekile ngoku njengoba nami bendihlala nomama apha endlini yena abuye ehlala nomama wakhe apha endlini kodwa legalini. And yenzeka loo nto okanye zange uyivuma? Hayi ndaya loo jongela gala kumele galeni ndayiklina ndatshayela ndandijonga phela kumanisa ndiyavuza ndatela gala afuna uqhaqhula phinde lenziwe kokutsha ndibethelwe ukutsha acaba ndazozela azilungiselela ndathula ndava lapha emntwaneni ndaqonda uba ndisayanga kwala bakhona indikhuphayo apha endlini andiphuma ndatshaya mara umtshana ufuneke kum laa romini kuhlala umama wakhe olaa hlobo ndihlala ngalo mna nomama ndathula qha ndava kumlomo bandibona ndingaphumi ndingayi kwelo gama Lahamba ixesha nihlala kuloo meko ilolo hlobo wasweleka ulanto usister wakho, yatshintsha worse to worse ke ngoku situation. yatshintsha wesa ngicabana niyandibulisa ndiyelisa nemisebenzi ethile apha endlini endiyenzayo bayena ufuna uthini ulahla abantwana yes malwana endiprovokile nalapha endlini kwiisinki ezisinki ndandivasa isinki ibhafu besendiyekile uvasele ebhafini apha etoilet bathroom ndivasele eromini khamazi phandle ndidale lapha evaskomini ndivasa xa ndisiya iyandibalela iyazi ngoku ndifana uba yochitha amanzi edrobhini nantsi ibhafu phaa kunempahla nantsi impahla ifana uvala vasela phaa ebhafini apho lapha esinkini le ndawo isinki leyovasa izandla xa uphuma etoilet. Yeah. Ubona uba nanko esimela phandle vule tyhala icamba ngevasko nanko ngapha funeka ndigqithe kuye uyachitha amanzi edrobhini avule inyaniseka endlini ingamnandlela yagqitha lithi ivasko athi ingapha yibona uba yikho le nto lo mntu leyo akanavasela ufana nantsi ibhafu ufana uvasela phaa ebhafini apose ezi aziculayo apha esinkini xa ufuna le ndawo ufuna uqinisela mama ingabi inendlela yophuma yogqitha yogqithela amanzi bedrobhini. Zinintsi mkhulu uzibalile iingxaki zakho with loo nto ke ngoku with usister wakho. That was usister wakho ne? Sengumtshana ke sengumtshana lona ne with lo mtshana usister wakho swelekile and waphinda wafumana ezinye iingxaki with ulana umtshana lona wakho sister ubunengxaki with usister wakho wafumana ezinye iingxaki ezimo with umtshana. Akaweske ngokwezomtshana ndithuka apha endlini andigqugquzelise andithuphe andithini ndibangalungisa apha umosha apha ndibangalima phandle uvuke ebusuku nabantwana kuyongqondeleza kudala wade watsho ngowakhe umlomo wathi abantwana bathunywa nguye ndibe ndandizibona ii-steps ezaphaa egadini baze zinyawo zabantwana abancinci. All in all lo mtshana or masibeke lo mzukulwana ke ngoku apha kule ndlu ufuna uhamba apha endlini. Yonke xa ndisiya nasezikhometshini ekuhlaleni kuthiwa uyakukhupha. And wade wayifumana mkhuluwa waya elantikeni wothuka xa uthiwa indlu awusekho kwasemaqweqweni seyitshintshiwe seyizama utshintshwa plus esebenzisana nezinye family members kwakhona. Ewe seyibhaliswa ngumntana ngoku osemzini wakhe umntaka brother wami ongumzukulwana naye apha endlini. Wena ukhona yindlu katatakho nomamakho but nomama le emshadweni ndodwa kutata
emshadweni apha ngokwalapha kumama lo yena abantwana bani bathathu basecaleni ngowesine. So kule ndlu apha utatakho uze nawe qha apho ufumene wena qha kulo mtshato. Abanye aba ii-brothers nee-sisters zakho zize nomama zizikamama. Udibene nomama sele nabo. Yeah. Hlala emakhaya bashiya phela ezilalini bade baphangela abanye aba mayiside ngizofika phamva. And now aba bantu bakusokolisayo actually le family yalantikeni kamama or abantwana bakamama abalantikileyo aze nabo apha emtshatweni. Ndingathi ngulo mntana lo sister wam ongumntakamama aze naye apha emtshatweni. Abanye bengaboni into kubo besivana nje. Yeah, because bayazihlalela akho nto ibadibanisayo. And apho uyayibona uba lona imbango uba ningavani naye ufuna le ndlu. Na befuna le ilungiselela lo mntana wakhe. Indlu wafika itshintshiwe ungekho wakhona ungabhalwanga i-letter of authority sezikwelinye elantikeni wahamba wayentakeni wayoyilungisa leyo into. Ewe yathi yalunga ngelingeni. Currently indlu ithini ngoku i-status sayo? Yeah, indlu ivala ngam. Okay. Kwathi kwastretchwa leyalo mntana wathetha uqoki bawe ibuzi uba kekho nomntana walo mama wathi nakekho. Ivela ngokumva xa ndifika phaa kuthana ndivile ndithi qweqe zonke zaphendizi kwabantwana apha benza babonisa khona ingqinisekiso ukuthi ndimntu okhona kwilihlo emveni xa abazali bangasekhoyo bingasuthingazisa uba ngubani onobhasi wendlu. Khuluwa ihamba to laa nto besike sathetha ngayo about connections. Yambona uba lo mntu connected because besuka ukuba lipolisa mos le ntombi lena yamasana. And with i-connection yakhe uye wakwazi umanipulate according to le nto ithethayo. Uyakwazi umanipulate wakwazi uba izindlu ibhaliswe ngawe ngoku khona ibhaliswe ngayo ngoku wena u-entitled ukhona. Yeah, makubhaliswe ngomnye brother kamama wakhe. Oh yes. Osemzini wakhe. And now wena you've got le ndawo uhlala kuyo le ndlu kamama akho notatakho awunayo enye ndawo. Anayo enye ndawo. Bona aba bantu khawubalise ngaba bantu bakusokolisayo abanantoni bona. Oyena mntana umsokolisayo apha ngulo obelipolisa utata kwa-14. Ulo tatakhe kwa-14. Utatakhe uphi yena? Akasekho. Okay. Kodwa uyakwazi lo tata wakhe uyaya kathana. Yeah. Uyayenza nemisebenzi oko wakhe. Ube kwa-15 apha emzini wakhe ebengele khona. So ebetshatile lo mntu? Utshatile lo. Unendlu khona? But ukhethe uzohlala apha kule ndlu kuba ucinga uba ufuna ukhupha wena? Wedele mna. Okay. Hayi utsho ngolwakho umlomo uthi ndisisithunzela. Ngiyazi ke isithunzela uba yinto enjani zange sibonane. Okanye ke ndiziva nguye isithunzela. Yeah. Isithunzela ubamba yiyo ke le nto angayishiya indlu le. Uba yile ndlu ihleli isithunzela emshobini. Ebekhe wahamba after eswelekile umama wakho ubusitsho kum waphinde wabuya? Wemkile lo mama wakhe before umama kasweleka wasweleka umama wakhe bekushiye wedwa. Bekushiye ndodwa. Baphinda babuya? Wabuya ezongcwaba umama wakhe emveni kokuqemuka nako emka ndimosha apha endlini. Bathatha izinto zakhe nokutya kwakho yonke into? Khabhathi zalapha endlini wasikhabhathi thula zicurtains zitya zalapha endlini. Baphinda babuyisana kunye nalantina nalo mfana ohlala naye apha eyadini ongonyana wee-brothers zakho? Baphinda bawavulelana waphinda wambona sengaphakathi endlini? Bamba le nto izobe imane ingena nje apha endlini size etoilethi. Xa ndibhizi iyangena iyothetha nakuni ijonge izitshixo zala maqhisi yaziloko. Aba benze loo nto leyo mhlawumbi bayosikisa isitshixo eso seloloko. Bathengise ndathi ndingekho apha ndabuya sekugcwele apha endlini impahla fika kuleyithi. Xa ndingena ekhitshini xa ndisithi epasejini babephuma bona edining room bajika ngaphandle ndiwava amazwi uba ngabo
qha ndingaqapheli impahla le mpahla ndizayikroba okwesibini umangala sendiphume erumba emani abantu bandene njani yilayiti edana ngulo izawutyhina ngasi impahla igcwele nakugcwalisa impahla yalo mntana lo bephumile bezihlalela lo ebetshatile lo betshatile nawe ubuyele wazofaka impahla yakhe apha kuwo khangadibani nodibana nawe ebemkayo apha endlini wayebuyile ngoku emtshatweni wabuye wahlala apha nomama esekhona mamsoloka 2014 mama soloka 2014 emveni koba ngo-2018 kokholo ngqabanana nanzela i-protection order ndangayazi uba bathini na nomama wakho baphuma bazihlalela asoleka umama ka-2018 akasoleka ngodisemba angakajanuwari uyezangcwaba yena umka emveni koko khona azame umntu apha endithuthele izinto zam engenza ngapha endlini iinto zokutya igrosari and njengoba sebethatha iinto zakho zokutya bayayazi uba indlela osokola ngayo indlela ozigumbela ngayo and according to wena bayayazi uba kwayi ukutya kwakho kokugqibela nokugqibela okuthathayo balokuba umka kwakhe watenza soka ndingaphansi kwawuba bendimka wathi ndimgqibisa i-protection order menzele yona la 2018 wathi emveni koba walathi elinye ipolisa apho ipolisakazi lathi adlalile kude ke bhabha ezintweni zakho bemka ixa kwepolisa lize kwenye into liphinda ngoku lingena enye into because inokutya le nto kufuneka uyotya kwelaa kitchen nasenda zinto zakhe ezipha ekhitshini uyophangelayo ndibe futhi sikabana inguye orongo ufundawula ngongathi ndihleli kwakhe apha ekhaya le nto katata nomama bemke athi agqithise lo myalezo kumama wakhe sister wakhe uba no more ndiphinde ndiphakele ngakunomsebenzi ndiyalima phaa egadini yavuka ekuseni ebusuku ndimtsuze phaa kamakhapheshu wam ezipinatshi abafake efrijini ndiyitsawudeva mosika kuthi gequm ndiyithi catnip ndinam ukhi ikhapheshu ukhantoni bafake efrijini ndithunde igcwala uba yinto ebendincedisa ngayo ke le ukulima netapile nentoni yonke iveji tyala ndiyachunyelwa musi beke phaa ndikhe ndibeke phaa kwento zoveji bona basele bazifake efrijini bapheke lo machuku lawo mani zininzi mkhuluwa zininzi but eyona nto wena mkhuluwa uzama uyiveza apha more than laa ntikayo uba they are trying to bebezama ukukhupha or basazama nangoku ukukhupha and now ingxaki yakho yoba banazi alternative ndawo apho banoyohlala khona or banayo ezinye indawo banoyohlala khona but bakhetha uzosokolisa wena apha endlini and now they want not only ufuna ukusokolisa bafuna uthi get rid of wena apha endlini lokuthi kanye ngiphansi isandla bayondibamba ndibanjwe xa ndiphuma kuthiwa ndikwazi uba ngahlala nabo noba ngohlobo ondilula ndibe ndinosho ngabo uprovokwa ngabaphi bendlela and ukuhlala kwakho nabo bayaprovoka benza zonke ezinye izinto ezi abantwana babo ngaba balantika babanqonqozelayo ulele uthi ulele bagibisele izinto emnyango because currently busithi uzivalele erumini uzihlalele erumini babonqena amapesteksi bakungcola ubona hayi ngoleni into le akho nto ibinyanzelile bathunyiwe kha kuba beyazi bandibane nayo ngasebusuku phambi koba kulami ndivale apha emnyango uvala kwamnyango bathatha ithiwe bagqitsela apha ecangweni kude wahle and akho mntu banqandayo umama wakuthe dudu bawucofa ifowuni ngenye imini ndiyaphuma apha kusemini abantwana baqwanyile bagqiba ndiqwaqwa apha edanuro bame apha ezitepsini bathatha bejonge kum ndivalile icanga ndikhanyeva imilomo ijongise kum ndiyamva mos umntu xathetha ejonge ngambona ubani ujonge ngapha ngoku bethetha nomlomo ujongise ngapha ngakuwe face kwecala ungakuyo ndiphuma xa ndiphuma nditsile igqitha ipaseji naba abantwana baqwanyile bajonge kumama wabo ume apha erumini enkulu iyathetha uba mabathi ndibhaqa kabini amajelo amabini eyenza kangolo so uthi ugaba uyabathuma wale zinto ezithile apha kuwe bazalapha ezitepsini nogqityiselwa apha ngezimoto ezithoyi engehlanga bathunywa nguye kube igadi boncothi izityalo zam wada walikhupha wada bandibonile pha egadini izinto zabantwana abancinci aba ngabapha abantwana banoncuthu nezinto endibendimke apha egadini sekulethi andiyizoko imini yonke ndancamashela lethi ungekho mntana lapha endleleni kandiphinde ndoqoba kusasa uba kudingeka imanzi nazi inyama izityalo zinquthule
ingxaki emkhulu emthethweni kweli lomthetho uthe uyihambile kakhulu lena unelandika une into lanto i-protection order case ne-warrant yonke ezo nto ezo and kunzima actually uziimplimenta kwazi nehlala ngaphakathi endlini eyi-one ezinto eziunderstanda ndiyayicinga ke ngoku xa kuthiwa kubakho laa nto uba sanudibana sanolantike ngosikwaza protection order uba omnye keep 100 meters away from each other but ayikwazi apha endlini ihlala apha endlini understand so umthetho kwelo cala naye akakuncedisi to njengoba lisitsho ndithi unayo ne-warrant efanda wabanjwa mhlawumbi phinde ndithini ke ngeyoxoxa xa iphuma ngosobehamba ngale warrant kwale yoba ndimvulele ikhesi xa ndisayela warrant beke mandivule ikhesi kuvule ikhesi yangayo bizela court ndiyo court haye oxoxa ngayo kukanye phambi ngo-2018 kwi-protection order yokuqala phambi ngo-2018 apha sagqiba khona yaba ngathi ichithiwe loo nto leyo ngohlobo esiqinisa sakhe ngakhona kodwa abanye abantu xa beyibona bathi hayi le nto yasinyaniseka uba makangezi okuthile nokuthile kuyo abaqhubeleka kwenza umka wasoyika ayobhota uba ibuye ngo-2022 wasemveni kwa yenza kwalaa nto wayenzile khuluwa awuyicingi because sizibonile ii-cases lolu hlobo whereby family members zisilwa and especially zisilwa ngento yelifa into yezezindlu ubomi bakho uhlale kwimeko elolo hlobo awucingi uba busebungciphekweni kakhulu kuleyo into qha ke kuba nanye indawo enoya kuyo andikwazi ushiya laa ndlu otata nomama ndizalwe ndodwa kwakulaa ndlu andinayishiya nabantu abanamakhaya abo babanamakhaya abo abantu bayakwazi lo mama wabo bayakwazi lo tata wabo inzima mkhulu because it's i-riski kwale uhlale phaa ngaphakathi you can be accused of anything and inga-end up ile ezisitsho there are traps ozibonayo uba apho usetele ii-traps uba ambobethu umntu for uba uyobanjwa ususwe phaya chances uba I'm not sure noba awutyi yana zininzi into zenzekayo upoyzinana kwefemeli ubambisana uaccusana umntana ureyichiwe intontoni zonke ezo nto ezo you-understanda wena as individually abantwana bakho baphi banothetha inyana ndinamntana yes ndingabalekanga ndingazuphinda kuleyo into kwicala le nto yeyona bendizilindele njani iziboni uba zinyenzeka ezo-atyuza ndathi xa ndizibeke into ezikubahlali bathi mandithanda into zam ndizibeke erumini ndibuza ke undiphekele erumini ndivasele erumini ekhaya kodwa uzawuthi baloku ukususa phaa ekitshini kwiinto ezifana ezidinga ngokufikelela kuzo noopoyizinana andiphelele phaa erumini ndiyayenza ke loo nto leyo ivascom yam biphaa ethwele kwacaba nayo xa ndiphinde ndilisele ehlaleni ekrazula nje eza abantu bekomiti bazoyibona ndathi nantsi ivascom yam ekubeni ndigawulele iinto zam beziphaa izityalo zam bendilimile phaa azitshati tu andahlanga phakathi kwayadi kwaye lo mntana wakufika kwakhe wathatha iparafini yam wakupheka ngayo kwi-heat ekuseni uvuka ekuseni aleqe igesi yam usebenzisa igesi yam yeyi-waste nje uba mayiphele emveni kwakabona uba ndizawuthini na ndithi andiphangeli mos ndixhomeke kule khonteyina ayikhuphileyo nakule 350 wayikhupha ke le khonteyina ngoku ufuna ujonga uba ndizawuthini ndizawuphe ndiyithe ngantoni na le khonteyina endizawupheka ngantoni kuzawuphela ukutya nandinako emveni koko ndizawuthenga ngantoni uba ikhonteyina emkile bendenza nemali and i-container borentisa amalantikeni i-foreigners uba makubeke ii-containers ukwazi uthenga ukutya and now they chased bayigxotha icontainer fika lo mntwana wayigxotha icontainer esebenzisana le ntwana ndihlala egaleni uba loo ntwana inoba le container uyaze ngalaa ntwana uba unekazi wayo ngowaphi unofumaneka phi khuluwa part of le nto yenza uba mawuze apha kuthi fear for ubomi bakho you-understanda since uhleli phaya and you are the last stumbling block for uba abantu bayikwazi uyifumana le ndlu kamamakho notatakho and
uloyiko lwakho it's part of usenobulawa pha, usenokwenzelwa, usenothengelwa abantu, uloyiko lunalo, you understand, because awunamntana awunantoni, so xa unokwenzeka anything kuwe it will be a win to siblings, to lo mntu ifunayo. And if it's a little bit difficult as we see on the court, xa into efamily kunzima uyisota, especially xa nihlala on one place, you understand, and wena awunayo enye indawo akunothi nobalekela khona, but bona banayo, but we don't know intentions zabo, but it seemed like intentions oba kukukhupha pha kulaa ndlu, so that there was laa nto yabuthe yayikhona into eyayisithi bacela uba indlu ilungiswe ithengiswe. Ubunyani baleyo yini? Ewe, usister wami ethe masinansike indlu, masithengise indlu, masitshintshe igama, sibhalise omnye umntu aqo sithengise. And masithi ke ngoku uyathengiswa, wena uzohlala apha emva ngoko? Iyona nto ndayiqonda uba yonto endinayoyenza, nathunywa nguye uba mandithengise indlu katata nomama, unokhangela yena eyakhe okanye kwelinye icala noba kuthini, yanathi abe nomlomo onjalo kuyo bangayithengiswa. Azothengisa nje ndigqebhe mali naye ngendlu. And kwakuthiwa gqebhelana abanye mos? Sigqebhelana mna no-brother wakhe, sigqebhele imali komntu onendlu yakhe phaa naye befana. Qha ke ndaqonda uba mhlawumbi uba sinayithengisa, mhlawumbi noba ngulo mntana ozayithenga, lo mntana wakhe bephangela kwipolisi. Lona uphethe kakubi ngoku? Nansi ndenzela izinto ezi, ikhesi yami engakwazi ukuhamba kuba yami bephangela phaa, ukwazi uthetha yonke into. Ndawuhamba lo mdantsane wonke, ndawuhamba ndidumba inyawo, ndawuhamba ndiphele, ndahamba kuphela isihlangu, ndahamba ndidumba amaqatha, hamba mboxela kulo mnantsika wamapolisa. Saya amapolisa ndibhekisa ngapana ngapha, ndibhekisa ngapana ngapha. Ndiye kwa-one kuthiwa hayi sikhusele nantsi iwarrant ngabantwana, qha ndenzakanga ndiwarwa yawo amapolisa. Xa ifikile apha konye ke makafika kazi lo nyaka kupheleyo, abuza uphi, akuyothutha icontract, abuza inamba yakhe, ifowuni namba yakhe, nathi andiyazi. Ayibuza kaninzi ithi andiyazi ifowuni namba yakhe, sayazi njani singafani. Aqemka athi hayi bazamfowunela. Ndaphinda ndathi nqake ukuba bazamfowunela njani bemka. Zangabuya ngaloo mini i-2 days, kwisuku lesithathu wabandifowunela wabuza uba ukhona, athi hayi akekho, nathi akekho. Andaba usuku lokuqala okanye usuku lesibini naye engabuyanga, bendifowunela nathi akekho. Usuku lesithathu wabuya, ndakholbheka kalaa namba bendibhenga 082, qha ndisanayo ngoku yadilitheka ubana ndalilahlwa nefowuni. Ndabuyela kulaa namba ndabakholbheka kusebusuku ekhona, zange babuyele kum. Khuluwa, masibulele ngestori sakho, ubalisa ibali lakho. As bengisitsho, you are not the only one odla ngozapha kuthi athi uphethwe kakubi ngabazukulwane. And I don't know uba mhlawumbi kukhona abantu abanokwazi usicebisa uba kwi-situation or kwimeko enjengalena yakho bacebisa uba umntu for uba kwazi oyikela for uba anything can happen kuwe at any time. That's why uzapha ku-BCM TV, so that abantu basazi story sakho, and even noba kwenzeke ezo accusation bayazi abantu uba this is imeko ophila kwayo phantsi kwayo, you understand, because there are traps ozibonayo ezibekwayo apha endlini uba funeka u-acte ngohlobo oluthile so that they can get rid of wena, you understand. And the reason why uze apha, it's one of, if usinokubonwa ngenye impeni kuthiwa hayi ufunyenwe phaya uzihambela uhlatyiwe wasweleka, at least abantu bayazi uba hey bephila ubomi olulolu hlobo, and these are abantu abanobhenefitha ngokufa kwakho, you understand khona. So I think mna Mkhuluwa, it was a wise move for wena uba at least let abantu, so that noma kwenzeka ntoni na bayazi uba kwenzeka ntoni, ubuhleli kanjani phaya, you understand, endlini nawe le nto le video kunika i-protection oba abantu bayazi uba kwenzeka ntoni kulaa meko uphila kwayo phantsi kwayo, you understand. So ayonto incinci uyenzileyo, and akho nto imandi, ungumntu ongutata, akho mandi
balisa istory sakho ebantwini understand nangoku ubungasabuyi sobujika usithi hayi masiyenze ngelinye ixesha mana elande ayikho comfortable kule into but ke for i-protection yakho mkhulu I think ibalulekile uba masenziwe sibe khona if le nto uyithethayo as ilolu hlobo ubeka ngalo ndibhilive uba ibalulekile uba it must be recorded and ihlale phaya abantu bazocebisa it will give you protection nawe xa kunokwenzeka into abahlali bathi hayi wayeyithethile ubani and imeko yakhe kaloku siba ngogudigudi xa sesitratweni understand ube uphethe abantu kakubi phaa endlini apha esitratweni abantu bakubone ungumntu orayithi understand so ibalulekile uba abantu ohleli nabo balandile or lo mntu uhlelisene naye akhe azosibeka esakhe isitori uba and ke the normal thing esiyenzayo if esi sitori usinike sona mhlambe sirongo or mhlambe usisi lona accusayo naye soke sombeka apha simnike opportunity naye acacise lakhe icala uba kutheni ucingo olhlobo wena yintoni lena yana ohlobo uzocacisa ngalo if uyayifuna leyo opportunity mandibulele mkhulu wexesha lakho and masithembe mhlambi uye wenza umahluko le into and abantu bazokugada abantu bakho lapho uhlala khona bakujonge and bakucebise bakuncedise apho ufuna uncediswa khona. Enkosi. Kodwa ngimasengicebisa nani bandabe mhlawumbe ngena mkhulu. Andithi mangayiwa kuye azobekela yakhe bani zange abe nalo ibali sekufike ikomiti abantu benhlalo bezoqondela ukuba sihle sinenzani xa enqaba uvela afika achazele lapho njengezinto wathi sikaluza i-patient ezithini xa kuthini ndiprovo kwanguye nakwi-next doors abantu abadla ngovuka bengulo zange ndimve ndimphendule and ithuka ndingenzanga xa kube funa ndibambelele kuyongibamba eyakhe ikhisi nazenza ikhisi iqokelela napha azibhele phanga qha xa bangoku into edubekileyo bangayibe ndimo ozokubambelela kuyo oye ndibe ndimo othuka yena kunobe nguye mthukayo akho nto yenzakayo ngakuyo emveni koba bona beququzele into yoba kuyoguqulwa indlu yasekhaya ndikhona indlu kamama utata andiyazi komnye umntu onelungelo lotshintsha indlu plant ngaphandle kwam yatshintshwa indlu yabizwa omnye umntu xa ndifika napha kuthiwa ndaziwa ndivule ndabe siyifikelele nakuleyo besidlule nje kuyo besidlule nje kuyo mkhulu kwezi nquliqo kwezenzekayo zilandela ezo kanti ngoba ndihleli nje ndihleli phezu kwamaqanda amakutshintsha indlu yasekhaya indlu katata nomama ngabantu befanele abacengana nami andibadala ke ngoku abantu abo andiyaba ehlobo elihlisene nabo ngalo kule nto engasoze kuphele ithukwa ngabantu ngumntu onemali yena inemali ende kodwa uthutshisa mna ekhaya iye kuphuma ozihlalele lo ke ngumntaka kasista wami khulu I think uyibekile yacaca and nathi sizamile it's a long story ebahlalini understand just uba uwabukeli it's a very long story hence ubona ndizama umshortnisha ubhuti ezinye izinto too personal and too deep for uba kwazi uzibeka apha but we tried uba at least sinike the highlight uba kwenzeke ntoni na and ihamba kanjani na into